siyazi uba iziganeko osuwelise kuzo ezinye Nkosi yam sakuzicinga kutsiba inyembezi, ezinye somandla zirhazula inhliziyo, ezinye Thixo wam zisikhumbuza ebesikunye nabo bashiyeka kunyaka. Siziganeko kodwa wena wasithwala kwade kwaba ngoku. Thixo wam, amadoda namantokazi azalana nathi somandla ashiyekile kulonyaka. Wena Thixo wam wathwala thina, nangoku siyakubuza Thixo wam uba bekutheni kakade ukuze uthathe bona ushiye thina, kuba xa sijongile bekufanele uba uthathe thina washiya bona. Kodwa wena Thixo wam awaziwa. Siyakubulela Thixo wam ngabakhoyo nabangekhoyo, kuba somandla nguwe owaziyo.